kuv tsev neeg Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Kuv thov kom nej txhua leej txhua tus muaj txoj sia ntev dhawv muaj ib txhis xwb mog. Zoo siab hnub no kuv rov qab muaj lub caij lub nyoog lub sij hawm los tham cov lus tseem ceeb rau peb tau mloog ua ke dua. Cov lus ntawm no tseem ceeb heev mog kwv tij Hmoob, yog nej leej twg hnov lawm, xav hais tias tus ntawd yog tus muaj hmoo. Cov lus kuv tham ntawm no, kuv yuav tsis tham ua paj lus lawm, kuv yuav tham lub ntsiab. Yog li ntawd, thov kom nej txhua leej txhua tus los mloog thaum pib kom txog thaum kawg, nej thiaj yuav paub, nej thiaj yuav paub txog cov kuv tham cov ntsiab lus hauv no. Suab ib ntawm no los yog nqe ib ntawm no, kuv yuav tham txog hais tias peb yuav mus li cas thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej lub uas Tswv Yexus hais tseg. Tham txog Tswv Yexus, nej cov ntseeg qub kev cai, nej yuav tsis nyiam, nej yuav tsis mloog, tab sis kuv thov kom nej los mloog thaum pib kom txog thaum kawg. Cov uas ntseeg Yexus lawm los nej yuav los mloog thaum pib kom txog thaum kawg, nej thiaj paub hais tias yuav mus li cas thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Ua ntej ntawm no, thov txog rau Yawm Saub Tswv Ntuj, Vajtswv Yexus, thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab mog. Peb yug los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no, xav muaj xwb tsis xav pluag, xav ciaj xwb tsis xav tuag. Yog li ntawd yuav ua cas thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej? Kuv qhia rau nej hais tias ntuj ceeb tsheej ces muaj tib txoj kev uas yuav mus txog ntuj ceeb tsheej xwb mog, nws tsis muaj ntau ntau txoj kev. Nej yuav xav hais tias txoj kev uas mus txog ntuj ceeb tsheej ces yog tuag lawm xwb thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Hais rau cov pawg ntseeg los yog peb Hmoob cov ntseeg Yexus, nej puas paub hais tias yuav mus li cas thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej? Nej xav hais tias tuag thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej no los? Nej xav hais tias xib hwb Vam Txoov, txiv plig Nyiaj Pov thiab lwm lwm tus xib hwb uas tau tuag tso lub ntiaj teb no tseg lawm, nws mus txog ntuj ceeb tsheej lawm no los? Nej puas tham tau lus nrog lawv hais tias lawv nyob qhov twg los yog lawv mus txog ntuj ceeb tsheej lawm? Kuv hais rau nej hais tias txoj kev ploj kev tuag ntawd ces yog rov qab mus yug dua tshiab lawm xwb, nws mus tsis txog ntuj ceeb tsheej ib zaug li mog. Niaj hnub nim no nej puas pom thiab nej puas paub hais tias yuav mus li cas thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej? Nej cov xib hwb los yog cov txwj laug uas qhia Vajluskub, qhia Vajtswv Yexus txoj lus, kom nej paub zoo zoo hais tias yuav mus li cas thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Txhob muab phau ntawv Vajluskub coj los nyeem los yog dag yus cov thwj tim. Yuav tsum paub qhov tseeb tseeb hais tias yuav mus li cas thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Yog nej xav hais tias tuag thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej xwb no ces yog noj tshuaj kom tuag mus xwb, nej cov ntseeg. Niaj hnub no kuv pom tau tias peb ib txhia Hmoob, ib txhia kwv tij Hmoob cov ntseeg Yexus txom txom nyem. Yog hais tias mus txog ntuj ceeb tsheej los ntawm txoj kev tuag ces noj yeeb noj tshuaj los yog muab riam nkaug yus los yog muab yus tus kheej kom yus tuag ces yuav mus txog ntuj ceeb tsheej mus nyob nrog Tswv Yexus lawm xwb, tsis tas nyob vim txom nyem dhau lawm. Tab sis hnub no kuv yuav los tham txog hais tias yuav mus li cas thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej lub uas Tswv Yexus hais tseg ntawd. Ib tsoom kwv tij neej tsa los ib tsoom ntseeg Vajtswv, ib tsoom Hmoob uas nej ntseeg Vajtswv Yexus lawm los yog cov xib hwb, cov txwj laug, cov thwj tim los yog cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nej ntseeg txoj kev cai ntseeg Vajtswv Yexus, nej los mloog kuv tham ntawm no. Tsis muaj ib tug neeg twg uas tuag yuav mus txog ntuj ceeb tsheej ib zaug li mog kwv tij Hmoob. Kom nej nco ntsoov hais tias Yexus yuav tsis yug los rau lub ntiaj teb no lawm mog. Nej txhob tos Yexus yug los lawm. Niaj hnub nim no Yexus muaj hnub nyoog laus txog 700 tawm lub xyoo lawm, zoo ib yam li tus tib neeg uas laus laus uas nws nkag tsis tau lawm. Tab sis nws tsis paub muab nws lub hwj chim, nws txoj hauj lwm cob rau ib tug neeg twg. Peb cov me nyuam Hmoob los yog peb me nyuam Hmoob thiab lwm lwm haiv neeg, niaj hnub tos ntsoov seb Yexus puas yug los rau hauv lub ntiaj teb los yog Yexus puas nqis los rau hauv lub ntiaj teb lawm xwb. Nej cov ntseeg, nej ntseeg tau li ntawd. Tab sis hnub no kuv hais rau nej tias nej txhob tos li, tos Yexus nqis los rau lub ntiaj teb lawm mog. Yexus yuav tsis nqis los rau lub ntiaj teb li nej xav lawm. Yog nej xav mus kom txog ntuj ceeb tsheej ces muaj tib txoj kev xwb. Nej yuav tsum ua ib yam li Yexus ua, coj ib yam li Yexus coj ces nej mus txog ntuj ceeb tsheej xwb mog kwv tij Hmoob. Yexus yog ib tug neeg hlub nws haiv neeg li ntawd, koj yog ib tug neeg ntseeg Yexus lawm, koj yuav tau hlub koj haiv neeg npaum li ntawd thiab, mas koj thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Muaj tib txoj kev no xwb mog kwv tij Hmoob, nws yuav tsis muaj ntau txoj kev uas koj yuav mus txog ntuj ceeb tsheej. Kuv qhia rau nej hais tias txoj kev uas yuav mus txog ntuj ceeb tsheej ces kom nej ua li Yexus ua, hlub li Yexus hlub, ces nej yuav mus txog ntuj ceeb tsheej. Tsis hais tias tuag lawm mas mus txog ntuj ceeb tsheej, tsis muaj li mog kwv tij Hmoob. Tsis muaj ib tug neeg twg uas yuav tuag mus txog ntuj ceeb tsheej li mog. Nej puas pom niaj hnub nim no cov tib neeg uas ntseeg Yexus nws tuag mus txog ntuj ceeb tsheej, puas muaj leej twg tham lus nrog nws tau? Kuv ntseeg tau lawm hais tias yuav tsis muaj ib tug neeg paub txog hais tias thaum nws tuag mus lawm nws mus nyob rau qhov twg, thiab nej yuav tham lus tsis tau nrog nws hais tias nws mus txog ntuj ceeb tsheej lawm los tsis txog. Yog li ntawd hnub no kuv xav qhia rau peb tsoom Hmoob uas ntseeg Vajtswv Yexus hais tias nej yuav mus li cas thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Nej yuav mus kom txog ntuj ceeb tsheej ces nej ua li Yexus ua, ua hlub yam li Yexus hlub Yexus haiv neeg ces nej mus txog ntuj ceeb tsheej. Tab sis kom nej nco ntsoov hais tias nej txhob tuag li Yexus tuag mus tsis txog ntuj ceeb tsheej. Yexus tuag theej tib neeg lub txim, qhov ntawd nej puas paub hais tias vim li cas? Yexus tuag theej txhua txhua tus tib neeg lub txim, tab sis nws tsis qhia lub ntsiab. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tham txog lub ntsiab. Qhov uas nws tuag li ntawd vim nws tuag theej tib neeg lub txim, xav kom tib neeg paub txog hais tias kom txhua txhua tus tib neeg nyob rau lub ntiaj teb ntawm no txhob tuag txom nyem li nws tuag lawm, kom peb tuag kom tau txoj kev kaj siab txoj kev zoo. Yog li ntawd, Yexus twb hais tseg rau hauv lub ntiaj teb ntawm no los yog rau hauv phau Vajluskub lawm hais tias nws hlub nws haiv neeg npaum li cas. Yog li ntawd, peb yuav hlub peb haiv neeg npaum li ntawd. Koj yog Hmoob koj yuav tsum hlub koj haiv neeg Hmoob npaum li cas koj thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej ne mog kwv tij Hmoob. Ib tsoom xib fwb qhia Vajluskub los yog ib tsoom txwj laug qhia Vajluskub, ntseeg tau lawm hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tsis paub txog qhov uas yuav mus kom txog ntuj ceeb tsheej ib zaug li. Yog li ntawd, nej xav hais tias thaum tuag lawm ces mam mus txog ntuj ceeb tsheej xwb, tus ntsuj plig mam mus nrog Vajtswv Yexus nyob rau ntuj ceeb tsheej xwb. Tab sis hnub no Yexus tos ntsoov seb puas muaj ib tug me nyuam Hmoob twg los yog ib tug tib neeg twg nyob rau lub ntiaj teb ntawm no ua tau ib yam Yexus ua. Yexus yuav tso nws lub hwj chim, tso nws lub meej mom, tso nws tej dej num rau tus tib neeg ntawd ua, ces zoo ib yam nkaus li Yexus yug los rau hauv lub ntiaj teb lawm mog kwv tij Hmoob. Yexus, kuv hais ncaj ncaj rau nej tias nws yuav tsis yug los rau hauv lub ntiaj teb lawm. Tab sis nws tos ntsoov seb puas muaj ib tug me nyuam Hmoob los yog ib tug tib neeg twg nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no tsis hais haiv neeg twg ua tau li Yexus ua, coj tau li Yexus coj, Yexus yuav tso nws lub hwj chim, tso nws lub hauj lwm, los yog tso nws tes dej num los rau tus tib neeg ntawd ua. Vim niaj hnub nim no Yexus muaj hnub nyoog 700 tawm lub xyoo, ces zoo ib yam tus tib neeg uas laus laus nkag tsis tau lawm. Nws tos ntsoov seb puas muaj ib tug neeg twg nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no ua tau li Yexus ua. Yog li ntawd, nej cov ntseeg, nej txhob tos lawm mog hais tias Yexus yuav yug los rau lub ntiaj teb ntawm no. Nej yeej meem ua kom zoo li Yexus ua, ces nej mus txog ntuj ceeb tsheej lawm mog. Ib pliag no kuv yuav tham txog hais tias ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg. Nej txhob mus qhov twg, nej los mloog thaum pib kom txog thaum kawg nej thiaj paub txog hais tias ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg. Peb rov qab los mloog kuv tham saum ib kom tag tso. Yog nej coj tau li Yexus coj, nej ua tau li Yexus ua ces nej yuav mus txog ntuj ceeb tsheej ib hnub twg xwb mog. Nej txhob ntseeg Yexus, cia Yexus ntseeg nej xwb nej thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej mog kwv tij Hmoob. Piv ib yam li, yog koj ntseeg kuv xwb es kuv tsis ntseeg koj, kuv yog Tswv Yexus, es yog koj ntseeg kuv xwb kuv tsis ntseeg koj ces kuv yuav tsis txais koj los nrog kuv nyob. Yog li ntawd, koj yuav xav mus txog ntuj ceeb tsheej, koj yuav tsum cia Yexus ntseeg koj, koj thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej mog kwv tij Hmoob. Peb ib tsoom Hmoob cov uas nej ntseeg Yexus, cia Yexus ntseeg koj ntseeg nej mog, nej thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Txhob cia nej ntseeg Yexus, nej yuav mus tsis txog ntuj ceeb tsheej li mog kwv tij Hmoob. Cov lus ntawm no tseem ceeb heev mog, tsis muaj leej twg yuav tham los yog tsis muaj leej twg yuav paub txog. Hnub no kuv thiaj muab tham hais tias cia Yexus ntseeg koj xwb, koj txhob ntseeg Yexus, koj thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Yog vim li cas kuv hais li ntawd? Koj yuav tsum ua li Yexus ua, koj yuav tsum coj li Yexus coj. Hlub koj haiv neeg ib yam li Yexus hlub Yexus haiv neeg, ces Yexus ntseeg koj, ces Yexus yuav rub koj tes mus nyob rau lub ntuj ceeb tsheej uas Yexus hais tseg ntawd. Yog koj ntseeg Yexus xwb tab sis koj mus ua lwm yam ua kev phem kev qias zoo ib yam li niaj hnub no ib txhia xib hwb qhia Vajluskub mus deev tej me nyuam ntxhais zoo ib yam li tej xov xwm lawv tso. Qhov ntawd ces koj ntseeg Yexus xwb, koj lub siab lub ntsws mus ua lwm yam, ces Yexus yuav tsis ntseeg koj, ces koj yuav mus tsis txog ntuj ceeb tsheej li mog kwv tij Hmoob. Kuv yuav tham txog rau peb cov uas tsis ntseeg Yexus los yog peb ntseeg txoj kev cai qub. Peb muaj feem mus txog ntuj ceeb tsheej ib yam nkaus. Yog peb coj ib yam li Yexus coj, peb ua ib yam li Yexus ua, ces peb yuav mus txog ntuj ceeb tsheej ib yam nkaus. Tsis hais tus ntseeg thiab tsis ntseeg los peb yeej muaj txoj kev uas mus txog ntuj ceeb tsheej, mus nrog Tswv Yexus nyob rau ntuj ceeb tsheej ib yam nkaus. Yog li ntawd hnub no nej txhob tos Tswv Yexus yug los rau lub ntiaj teb, nej yuav tsum ua li Yexus ua. Seb puas muaj ib tug me nyuam Hmoob los ib tug neeg twg, Yexus tso nws lub hwj chim, tso nws tes dej num los rau nws ua. Hnub ntawd ces yog Yexus nqis los lawm mog kwv tij Hmoob. Yexus yuav tsis yug los li tiam tag los Yexus yug los ua neeg raug lawv tsim txom tuag saum ntoo khaub lig li tiam tag los lawm. Hnub no kuv qhia rau nej hais tias Yexus lub caij lub nyoog zoo ib yam tus lej uas nws khiav tom qhov loj, cuaj, yim, xya no mus txog rau ib, rau xoom, rau ntxaiv lawm xwb. Yog li ntawd peb ua neeg nyob lub caij lub nyoog lub sij hawm tag zuj zus lawm. Nej puas hnov xwb Vam Txoov cov lus hais tias tiam 21 ntawm no yog tiam ntuj yuav tag teb yuav kawg? Txhua txhua tus saub los yeej hais li ntawd, txhua txhua tus xib hwb uas qhia Vajluskub los yeej hais li ntawd. Yog li ntawd, peb yuav ua cas thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej? Yuav tsum ua li Yexus ua, yuav tsum hlub li Yexus hlub, Yexus haiv neeg, peb thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej mog kwv tij Hmoob. Tsis hais koj hais kuv, hais nej cov ntseeg Yexus los yog peb cov tsis ntseeg Yexus, thov kom peb ua li Yexus ua, peb coj li Yexus coj, peb hlub peb haiv neeg li Yexus hlub Yexus haiv neeg, peb thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Yog tsis li ntawd ces nej txhob tos lawm mog, Yexus yuav yug los rau lub ntiaj teb ntawm no tsis muaj lawm. Peb yuav tsum hlub peb haiv neeg npaum li cas, coj kom zoo ib yam Yexus coj. Nej puas pom hais tias Yexus hlub Yexus haiv neeg npaum li cas? Hlub neeg, cawm neeg, pab neeg. Tiam no yog tiam kawg lawm, yuav tsum ncaj ncees dawb huv sib hlub. Peb yuav tsum sib hlub mas peb thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Kuv ntseeg tau lawm hais tias nej cov ntseeg Yexus los yog cov xib hwb los yog cov txwj laug los yog cov thwj tim qhia Vajluskub los yog lwm lwm haiv neeg, tsis hais cov tub txawj tub ntse los yog haiv neeg xws li teb chaws Amelikas, Axias, Suav thiab lwm lwm haiv neeg txawj ntse nyob rau lub ntiaj teb ntawm no, lawv yuav tsis paub txog hais tias ntuj ceeb tsheej nyob qhov twg los yog yuav mus li cas thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Kuv ntseeg tau lawm hais tias lawv yuav tsis paub los yog nej yuav tsis paub txog li mog kwv tij Hmoob. Hnub no kuv thiaj li muab los tham rau peb me nyuam Hmoob tau paub. Zaum no yog zaum kawg xwb, tsis muaj leej twg yuav tham rau nej paub nej hnov ntxiv lawm mog. Hais txog txoj kev uas yuav mus txog ntuj ceeb tsheej, nws tsuas yog muaj tib txoj kev xwb, nws tsis muaj ob peb txoj kev li kuv tham tag los ntawd. Nco ntsoov ua ib yam Yexus ua, hlub ib yam Yexus hlub ces nej mus txog ntuj ceeb tsheej xwb mog. Nws tsuas yog muaj txoj kev hlub, txoj kev ua zoo, txoj kev hlub yus haiv neeg, pab yus haiv neeg, cawm yus haiv neeg, coj zoo, siab loj siab dav, ua ib tug neeg txawj hlub neeg ib yam li Yexus hlub ces txoj kev ntawd thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej xwb mog. Kom peb nco ntsoov mog kwv tij Hmoob, nco ntsoov hais tias peb ua li Yexus ua, peb coj li Yexus coj, tiam sis peb txhob tuag li Yexus tuag. Kuv ntseeg tau lawm hais tias nej yuav tsis paub txog zaj no, zaj kuv tham ntawm no. Coj li Yexus coj, ua li Yexus ua, tab sis txhob tuag li Yexus tuag. Kuv hais rau nej ib tsoom kwv tij Hmoob, nej puas kam tuag ib yam Yexus tuag? Muab cov ntse hlau ntsia ob sab tes, nej puas kam tuag ib yam Yexus tuag? Kuv ntseeg tau lawm hais tias nej yuav tsis kam tuag ib yam Yexus tuag ib zaug li. Yexus yog ib tug neeg uas tuag txom nyem tshaj plaws, theej tib neeg lub txhoj. Tab sis niaj hnub nim no kuv pom tau hais tias peb tsev neeg Hmoob tsis coj li Yexus coj ib txhia, tsis ua li Yexus ua. Nej puas pom cov tib neeg uas tsis ua li Yexus ua, tsis coj li Yexus coj, thaum tuag tseem tuag txom nyem tshaj Yexus tuag lawm thiab? Cov tib neeg ntawd yog leej twg nej puas paub? Cov tib neeg ntawd yog cov neeg thuv raug txim, nej puas pom? Ob sab taw rau ob txoj saw hlau loj li loj, ob sab tes rau saw hlau tib si, mus kev mas cuag ib tug ntxhw cab ib txoj saw hlau xwb. Nej puas pom nws txom nyem npaum li ntawd? Yexus twb tsis tau txog qhov txom nyem npaum li ntawd. Yog li ntawd vim tus neeg ntawd tsis ua li Yexus ua, tsis coj li Yexus coj, nws thiaj tuag txom nyem tshaj Yexus. Yog li ntawd peb twb pom tau hais tias Yexus ua li cas peb yuav tsum ua li ntawd, Yexus coj li cas peb yuav tsum coj li ntawd. Tab sis peb nco ntsoov txhob tuag li Yexus tuag, tuag txom nyem, cia Yexus tuag theej peb txhua leej txhua tus lub txim xwb. Kom peb nco ntsoov hais tias ua tej yam zoo zoo, thaum peb tuag los kom tib neeg hlub peb los yog tshua peb, kom peb tau ib txoj kev zoo, tuag kom muaj suab muaj npe, tuag kom tau txoj kev zoo. Txhob tuag txom nyem saum ntoo khaub lig ib yam Yexus tuag lawm, cia Yexus tuag theej peb txhua leej txhua tus lub txim xwb. Yog li ntawd kuv hais rau peb tsoom Hmoob hais tias, yog nej xav mus kom txog ntuj ceeb tsheej tiag ces ua ib yam Yexus ua, coj ib yam Yexus coj, tab sis nej txhob tuag li Yexus tuag xwb ces nej mus txog ntuj ceeb tsheej lawm mog kwv tij Hmoob. Sob thib ob ntawm no, los yog nqi thib ob ntawm no, nqi ob ntawm no kuv yuav tham txog ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg. Nej puas paub ib tsoom kwv tij neej tsa ib tsoom Hmoob? Kuv ntseeg tau lawm hais tias nej cov ntseeg Vajtswv Yexus los yog cov xib hwb, cov txwj laug, cov thwj tim, cov uas qhia Vajtswv txoj lus, los yog peb cov ntseeg qhuab kev cai, nej yuav tsis paub txog hais tias ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg. Los yog kuv ntseeg tau lawm hais tias haiv neeg txawj ntse nyob rau lub ntiaj teb ntawm no xws li Suav, Amelikas, Lav Xias thiab lwm lwm haiv neeg uas txawj ntse mus txog saum lub hnub lub hli, lawv yuav tsis paub txog ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg. Nej puas pom Suav mus txog saum lub hli, Amelikas mus txog saum lub hli, Lav Xias mus txog saum lub hli? Yog vim li cas lawv mus txog saum lub hli, lawv mus dab tsi saum lub hli? Nej puas paub? Nej puas paub hais tias yog vim li cas lawv thiaj mus saum lub hli? Kuv qhia rau nej hais tias lawv mus saum lub hli yog lawv mus nrhiav ntuj ceeb tsheej xwb mog kwv tij Hmoob. Lawv tsis paub hais tias lub ntuj ceeb tsheej uas Vajtswv Yexus tau hais tseg ntawd nyob rau qhov twg. Yog li ntawd lawv thiaj li mus nrhiav seb saum lub hli puas yog ntuj ceeb tsheej. Nej puas paub hais tias lub hli puas yog ntuj ceeb tsheej? Saum lub hli tsis yog ntuj ceeb tsheej li mog kwv tij Hmoob. Nej puas pom cov neeg uas mus nyob saum lub hli, lawv rau lub taub pa xwb lawv thiaj nyob tau. Yog li ntawd peb pej xeem dog dig xwb peb mus nyob puas tau saum lub hli? Kuv ntseeg tau lawm tias peb nyob tsis tau. Lub hli tsis yog ntuj ceeb tsheej. Cov tib neeg txawj ntse lawv xav tias lub hli, mus txog saum lub hli, mus nyob saud ces yog ntuj ceeb tsheej, lawv thiaj mus nrhiav txog saum lub hli. Nrhiav kom tag nrho, yog mus tau saum lub hnub lawv yeej yuav mus kom txog lub hnub, saib lub hnub puas yog ntuj ceeb tsheej thiab. Tab sis hnub no kuv yuav los tham lub ntsiab, vim Tswv Yexus tau muab zais tseg, tsis muaj ib tug me nyuam Hmoob los ib tug neeg twg tshawb pom los yog nrhiav tau hais tias ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg. Niaj hnub nim no nej cov xib hwb uas qhia Vajluskub los nej yuav tsis paub txog hais tias ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg tiag. Nej tseem yuav tos ntsoov seb Yexus puas nqis los coj nej mus nyob ntuj ceeb tsheej. Tab sis hnub no kuv yuav tham meej meej tseeb tseeb hais tias ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg tiag. Ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob, nej los mloog kom zoo zoo nej thiaj paub txog hais tias ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg. Lub ntuj ceeb tsheej uas Tswv Yexus tau hais tseg ntawd ces yog lub ntiaj teb uas peb nyob niaj hnub tam sim no xwb mog. Lub uas peb nyob tam sim niaj hnub no thiaj yog ntuj ceeb tsheej xwb mog kwv tij Hmoob. Yog peb coj ib yam Yexus coj, peb ua ib yam Yexus ua ces lub ntuj ceeb tsheej ntawm no yuav yog ntuj ceeb tsheej uas Yexus hais tseg ntag. Yuav tsis muaj ib lub ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg lawm mog kwv tij Hmoob. Yog nej xav hais tias tuag ces mus nyob ntuj ceeb tsheej no ces puas chawj nej xwb. Tab sis kuv ntseeg tau lawm hais tias yuav tsis mus txog ntuj ceeb tsheej li mog txoj kev tuag. Xws li xib hwb Vam Txoov, txiv plig Nyiaj Pov thiab lwm lwm tus xib hwb uas tau tuag mus lawm, lawv yuav mus tsis txog ntuj ceeb tsheej li mog. Lub ntuj ceeb tsheej uas Tswv Yexus hais tseg, lub ntawd ces yog lub uas peb nyob niaj hnub nim no xwb. Nej puas pom lub ntuj ceeb tsheej zoo li cas? Ntuj ceeb tsheej ces niaj hnub nim no peb yeej nyob rau ntuj ceeb tsheej lawm tiag. Tab sis peb tsis ua li Yexus ua, peb tsis coj li Yexus coj, peb thiaj tsis pom ntuj ceeb tsheej, peb thiaj tsis paub txog ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg. Yog peb coj li Yexus coj, peb ua li Yexus ua, peb hlub peb haiv neeg li Yexus hlub Yexus haiv neeg, ces peb paub hais tias ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg. Kuv qhia rau nej hais tias ntuj ceeb tsheej ces yog lub peb nyob niaj hnub tam sim no xwb, tab sis vim tib neeg tsis coj li Yexus coj, tsis ua li Yexus ua. Tib neeg muab lub ntiaj teb ntawm no faib, muab tu, koj li kuv li, koj kov tsis tau kuv li, kuv kov tsis tau koj li li. Nej puas paub tias lub ntiaj teb ntawm no tsis yog tib neeg li na, yog ntuj tsim los rau txhua txhua tus tib neeg, txhua txhua tus tsiaj, txhua txhua tsav tsiaj nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no los nyob xwb. Tab sis tib neeg yog ib hom neeg uas phem lim hiam thiab txawj ntse, ces nws los muab lub ntiaj teb ntawm no tu ua nws teej nws tug lawm xwb. Lub ntiaj teb ntawm no yog ntuj ceeb tsheej lawm nawb mog kwv tij Hmoob. Lub ntuj ceeb tsheej uas Tswv Yexus hais tseg ces yog lub ntiaj teb uas peb tab tom tsuj tab tom nyob, koj thiab kuv peb niaj hnub nyob tam sim no ntag. Yog peb ua li Yexus ua, peb coj li Yexus coj ces peb nyob rau lub ntuj ceeb tsheej lawm. Lub ntuj ceeb tsheej uas zoo nkauj tshaj plaws ces yog lub peb nyob tam sim no xwb. Yuav tsis muaj ib lub ntuj ceeb tsheej twg los yog ib lub ntuj nyob rau qhov twg lawm. Yog muaj ces haiv neeg txawj ntse xws li Amelikas thiab Suav Lav Xias lawv twb mus nyob tag lawm. Yog li ntawd lawv yuav tsis paub txog hais tias lub ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg. Niaj hnub nim no tu siab kawg uas lawv muab lub ntuj ceeb tsheej ntawm no rhuav puas tsuaj puas ntsoog tag lawm, vim tib neeg siab phem siab dub, tsis paub txog ntuj ceeb tsheej. Niaj hnub tsim txoj kev phem kev qias rau lub ntiaj teb ntawm no. Yog li ntawd, kuv yuav tham txog kom peb ua li Yexus ua, peb coj li Yexus coj xwb ces peb yog Yexus lawm. Thaum Yexus tso lub hwj chim los rau tus tib neeg uas coj ib yam Yexus coj, ua ib yam Yexus ua lawm ces tus ntawd yog Yexus lawm. Lub ntuj ceeb tsheej uas peb nyob niaj hnub ntawm no ces yog ntuj ceeb tsheej uas Yexus hais tseg lawm xwb. Yuav tsis muaj ib lub ntuj ceeb tsheej uas nyob rau qhov twg lawm. Yog li ntawd, peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, cov uas ntseeg qub kev cai thiab cov ntseeg txoj kev cai tshiab, kom nej paub zoo zoo. Hnub no kuv tham lub ntsiab kiag lawm, kom nej txhua leej txhua tus paub kom zoo zoo. Lub ntuj ceeb tsheej uas Tswv Yexus hais tseg ces yog lub peb nyob peb tsuj niaj hnub nim no xwb. Peb txhua txhua tus tib neeg, cov ntseeg thiab tsis ntseeg los peb muaj feem mus txog mus nyob ntuj ceeb tsheej tag nrho. Tab sis kom nej nco ntsoov hais tias Yexus yuav xaiv tus tib neeg uas nws ntseeg xwb. Vim tiam 21 ntawm no yog tiam ntuj yuav tag teb yuav kawg lawm. Yog li ntawd, txhua txhua tus tib neeg uas nyob rau lub ntiaj teb ntawm no, Yexus yuav xaiv tus tib neeg uas nws ntseeg xwb, tsis yog koj ntseeg Yexus, Yexus yuav xaiv tus Yexus ntseeg koj, mas koj thiaj yuav mus nyob tau lub ntuj ceeb tsheej tom ntej no. Lub ntuj ceeb tsheej uas peb nyob niaj hnub nim no muaj kev phem kev qias ntau tsav ntau yam. Tus tib neeg siab phem siab dub kuj muaj, tus tib neeg siab zoo siab dawb siab huv kuj muaj. Yog li ntawd, Yexus yuav xaiv tus tib neeg uas Yexus ntseeg thiaj nyob tau rau lub ntuj ceeb tsheej lawm xwb mog. Tus tib neeg uas koj ntseeg Yexus xwb, Yexus tsis ntseeg koj ces koj yuav nyob tsis tau rau lub ntuj ceeb tsheej lawm mog kwv tij Hmoob. Yog li ntawd nej hnov txog kuv cov lus ntawm no, kom nej ua ib yam Yexus ua, hlub nej haiv neeg npaum li Yexus hlub Yexus haiv neeg, ces nej yuav yog tus uas Yexus xaiv, Yexus ntseeg nej, nej yuav tau mus nyob ntuj ceeb tsheej lub uas Yexus hais tseg. Txhob yog nej ntseeg Yexus xwb, cia Yexus ntseeg nej, nej thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Kuv tsev neeg Hmoob, nej ib txhia ntseeg Yexus, thaum muaj mob muaj nkeeg los yog nej muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, nej niaj hnub thov txog Yexus, kom Yexus los pab nej. Nej tau hais tias kom nws los pab nej ntawm tej kev phem kev qias, kev mob kev nkeeg ntawm nej lub cuab yim neej, nej tsev neeg, ntawm tej kev phem kev qias ntawm nej tej me tub me nyuam. Nej hais tias kom Yexus los pab, Yexus thiaj tau ntsej muag. Cov lus no kuv yeej hnov txhua txhua tus xib hwb, txhua txhua tus neeg ntseeg hais tas li. Yog li ntawd, Lo lus hais tias kom tau ntsej muag, Yexus tau ntsej muag, nej yuav ua li cas Yexus thiaj tau ntsej muag? Nej yuav tsum ua li Yexus ua, hlub nej haiv neeg li Yexus hlub ces Yexus yuav tau ntsej muag. Nej yuav pom niaj hnub nim no peb tsev neeg Hmoob cov ntseeg Yexus txom nyem raug nom tswv ntiab tawm, xws li teb chaws Nyab Laj peb cov Hmoob raug nom tswv ntiab tawm zej zog, ntiab tawm zej zog, tsis muaj chaw nyob, mus ua tsev kauv ntaub rau tom tej tog kev. Vim nej tsis coj li Yexus coj, nej tsis ua li Yexus ua na, kwv tij Hmoob. Yog nej coj li Yexus coj, nej ua li Yexus ua, lawv yuav tsis ntiab nej tawm zej tawm zos. Kuv hais rau nej mog kwv tij Hmoob, Yexus yog ib tug neeg ncaj ncees dawb huv. Yexus tsis coj li nej coj mog kwv tij Hmoob, nej cov ntseeg Yexus. Nej cov ntseeg Yexus lawm ces nej hais tias cov tsis ntseeg Yexus yog ntxwg nyoog. Nej cais kiag lawv, muaj noj muaj haus, muaj kab ploj kev tuag, muaj tshoob muaj kos, nej tsis mus koom lawv, tsis mus nrog lawv noj, noj lawv tej zaub tej mov ces yog noj hais tias ntxwg nyoog tej kev phem kev qias, tej kev mob kev nkeeg xwb. Yog li ntawd nej tsis mus nrog lawv koom, tsis nrog lawv noj, tsis sib pab nrog lawv, qhov no ces Yexus yuav tsis ntseeg nej lawm mog kwv tij Hmoob. Yog nej hnov cov lus ntawm no, tso tseg txoj kev nej xav li ntawm kuv tham no, nej thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Nej yuav tsum hlub txhua txhua tus tib neeg. Yexus hlub txhua txhua tus tib neeg, tsis cais koj tsis cais kuv, tsis cais tus ruam tus ntse, tus phem tus zoo, Yexus hlub tag nrho. Yog li ntawd koj yog ib tug neeg ntseeg Yexus, koj yuav tsum coj li Yexus coj, Yexus thiaj ntseeg koj. Xws li neb ob kwv tij, koj yog tus ntseeg, koj tus kwv los koj tus tij laug tsis yog tus ntseeg, koj cia li tsis mus pab tsis mus koom, muaj noj muaj haus koj tsis mus koom koj tus kwv tij ntawd li lawm ces Yexus yuav tsis ntseeg koj lawm vim koj tsis hlub koj haiv neeg lawm. Koj tsis hlub koj tsev neeg, koj niam koj txiv yug tau koj tab sis koj mus ntseeg Yexus lawm koj cia li tsis hlub koj niam koj txiv lawm ces qhov ntawd txhais tau tias Yexus tsis ntseeg koj lawm, koj lam ntseeg Yexus xwb, tab sis koj tsis muaj feem mus nyob ntuj ceeb tsheej li mog kwv tij Hmoob. Yog li ntawd kom peb nco ntsoov hais tias koj yuav tsum ua li Yexus ua, hlub li Yexus hlub mas koj thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej xwb. Kom peb tso tseg txoj kev uas ib tug cais ib tug. Nej cov ntseeg Yexus lawm nej cais cov tsis ntseeg, cov tsis ntseeg los cais cov ntseeg. Qhov no ces peb mus tsis txog ntuj ceeb tsheej li mog, thiab peb yuav tsis pom ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg li. Sob lus peb los yog nqe lus peb ntawm no tseem ceeb heev thiab yog paj lus xwb. Kuv yuav tsis tham lub ntsiab lawm vim lawv tsis tso cai kuv tham. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tham rau peb tsev neeg Hmoob txhua leej txhua tus, nej coj mus xav, nej cov ntseeg thiab tsis ntseeg Yexus, nej coj mus xav mog. Tsawg tsawg tus me nyuam Hmoob thiaj hnov txog sob lus no xwb. Kuv ntseeg tau lawm tias muaj ib tug los yog ob tug me nyuam Hmoob thiaj yuav hnov txog sob lus uas kuv tham ntawm no xwb. Sob lus peb ntawm no yog sob kawg kuv yuav tham ua paj lus. Cov lus ntawm no tseem ceeb heev mog kwv tij Hmoob, vim lawv tsis tso cai kuv tham lub ntsiab. Kuv yuav tsis tham lub ntsiab, kuv yuav tham ua paj lus xwb. Nej mam coj mus xav mog kwv tij Hmoob. Nej cov uas ntseeg Vajtswv thiab tsis ntseeg, nej los xav sob lus ntawm no. Sob ntawm no yog sob tseem ceeb kawg nkaus rau peb tsev neeg Hmoob txhua leej txhua tus thiab txhua txhua haiv neeg nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Kuv ntseeg tau lawm tias yuav tsis muaj leej twg paub txog sob lus ntawm no los yog puas muaj leej twg hnov txog cov lus kuv tham ntawm no thiab. Cov lus kuv tham los yog sob lus kawg ntawm no, nws tham li no. Kuv yuav tham nqi kawg nkaus uas yuav xaus yuav tag xwb, kuv yuav tsis tham cov pem hauv paus. Sob lus ntawm no nws tsis yog tib neeg tham, tab sis kuv yog tus hnov. Nws nrov sab hnub poob tuaj, nws lub suab nrov ib yam li thaum txog npus los yog txog Nplog lub npus li hauv Thaib lub npus, cov hauj sam coob coob los hais sij hawm lawv teev dab ntawd, hais ua ib tsaug ib tsaug ntawd, tab sis los yog hais ua lus Hmoob. Zaj lus ntawm no tseem ceeb heev, lawv hais tias txij no mus hais rau mos nkawj, mos ntsuab, mos daiv, mos dab, tsis txhob tom nkauj ntsuab nraug nab, tsis txhob tom me tsiaj me txhu lawm mog. Zaj lus kawg lawv hais li no xwb. Nej mam coj mus txhais lub ntsiab, kuv yuav tsis seev ua lub suab. Lub suab ces nrov ib yam li thaum txog npaum cov hauj sam hais xwb, tab sis yog hais ua lus Hmoob. Kuv ntseeg tau lawm tias peb me nyuam Hmoob txhua leej txhua tus nej yuav tsis hnov txog lub suab ntawm no. Yog li ntawd hnub no kuv muab tham rau nej coj mus xav. Hnub twg zoo caij zoo nyoog kuv mam tham lub ntsiab. Cov lus ntawm no tseem ceeb heev no kwv tij Hmoob. Nej coj mus xav na, nej cov ntseeg Yexus thiab nej cov tsis ntseeg Yexus nej coj mus xav. Xav kuv cov lus uas kuv tham ntawm no seb nws yog li cas tiag. Nws muaj kub muaj tshuaj thiab nws tseem ceeb, nws muaj nqi tshaj nyiaj thiab kub. Nws hais los rau hauv lub ntiaj teb no lawm mog kwv tij Hmoob. Nws nrov los rau hauv lub ntiaj teb no lawm, txhua txhua yam tsiaj txhua txhua tus tib neeg, lawv hais los rau hauv lub ntiaj teb no lawm, hais los rau txhua txhua yam tsiaj txhua txhua tus tib neeg hauv lub ntiaj teb no lawm, kom peb nco ntsoov ua yam zoo xwb mog kwv tij Hmoob. Nej yuav mus txog ntuj ceeb tsheej ces coj ib yam Yexus coj, ua ib yam Yexus ua, hlub nej haiv neeg ib yam Yexus hlub Yexus haiv neeg ces nej thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej xwb mog. Cov lus kuv tham paj lus ntawm no, nws nrov los rau hauv lub ntiaj teb lawm, lawv hais saum ntuj los rau hauv lub ntiaj teb, tab sis nws nrov sab hnub poob tuaj, nrov ib yam li lub suab hauj sam coob coob uas hais ib tsaug ib tsaug, tab sis nws yog hais ua lus Hmoob. Kom peb tsev neeg Hmoob nej hnov txog zaj no lawm, sib hlub mog, sib hlub kom tsim nyog, peb thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Ntuj ceeb tsheej ces yog lub peb niaj hnub nyob tam sim no xwb, tab sis vim peb tsis paub ntuj ceeb tsheej, peb muab lub ntuj ceeb tsheej niaj hnub nyob ntawm no rhuav puas ntsoog tag lawm, thiab tib neeg muab faib ua koj teej kuv tug tag lawm. Lub ntuj ceeb tsheej uas Yexus hais tseg thiaj li yuav raug kub hnyiab, xws li Yexus tau hais tseg rau hauv Vajluskub hais tias muaj ib hnub twg lub ntiaj teb ntawm no yuav kub hnyiab, yuav ntxuav txoj kev phem kev qias hauv lub ntiaj teb los yog ntxuav txoj kev phem kev qias hauv ntuj ceeb tsheej tawm, yuav txais cov tib neeg coj ib yam li Yexus coj, ua ib yam Yexus ua los nyob rau hauv ntuj ceeb tsheej lawm xwb mog kwv tij Hmoob. Yog li ntawd koj xav kom koj yog ib tug uas mus txog ntuj ceeb tsheej, mus nyob rau hauv ntuj ceeb tsheej, mus pom ntuj ceeb tsheej, koj yuav tsum ua li Yexus ua. Peb tsev neeg Hmoob, nej cov uas ntseeg Yexus lawm, thov kom nej ua ib yam Yexus ua, hlub nej haiv neeg ib yam Yexus hlub. Nej txhob tos Yexus yug los rau hauv lub ntiaj teb lawm mog. Nej yeej meem ua ib yam Yexus ua, hlub nej haiv neeg ib yam Yexus hlub, ces Yexus tso lub hwj chim tso tej lej num los rau nej ua ces nej nyob ntuj ceeb tsheej lawm xwb mog. Txhob cia tuag mam mus txog ntuj ceeb tsheej, qhov ntawd nej yuav mus tsis txog ntuj ceeb tsheej li mog. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav mloog kaj mloog huv, mloog dawb mloog zoo, mloog kom tau lub ntuj ntoo, sib hlub ua neej kaj siab lug rau lub ntuj ceeb tsheej uas yuav los txog tom ntej no. Txhob tos Yexus yug los lawm, Yexus yuav tsis yug los lawm mog. Ua ib tug tib neeg nyob yog tuag txom nyem npaum Yexus tuag lawm, nws yuav tsis yug los rau lub ntiaj teb rau nej pom ib zaug ntxiv lawm mog. Txawm yog koj yog kuv yog leej twg los xij, yog tuag txom nyem npaum li Yexus tuag lawm ces peb yuav tsis yug los rau lub ntiaj teb lawm mog kwv tij Hmoob. Kom nej nco ntsoov hais tias Yexus los laus muaj 70 tawm lub xyoo lawm, yog piv rau peb tib neeg Hmoob, peb tib neeg nyob saum yaj no ces yog 70 tawm lub xyoo, tab sis Yexus muaj hnub nyoog 700 tawm lub xyoo, ces zoo ib yam tus tib neeg uas los laus lawm, nws yuav tag zim txwv, yuav tag nws txoj kev tswj kav lub ntiaj teb lawm. Nws xav kom peb ib tug me nyuam Hmoob los yog ib tug neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ua ib yam Yexus ua, coj ib yam Yexus coj, hlub ib yam Yexus hlub es Yexus yuav tso nws lub hwj chim, tso nws txoj koob txoj hmoov, tso nws tes dej num los rau tus tib neeg ntawd ua. Yexus qhov Pajlug hais tseg hais tias Yexus yuav coj nej mus kom txog ntuj ceeb tsheej ces yog qhov ntawd xwb mog kwv tij Hmoob. Qhov hais tias kom peb ua ib yam Yexus ua, coj ib yam Yexus coj, seb puas muaj ib tug tib neeg twg coj li Yexus coj, ua ib yam Yexus ua, hlub yus cov neeg ib yam Yexus hlub Yexus cov neeg, ces tus ntawd yog tus uas Yexus yug los rau lub ntiaj teb lawm. Kom nej nco ntsoov, txhob tos Yexus yug los lawm mog, Yexus yuav tsis muaj hnub yug los rau lub ntiaj teb lawm. Yog nej xav kom Yexus yug los rau lub ntiaj teb ces nej ua ib yam Yexus ua, coj ib yam Yexus coj, hlub nej haiv neeg ib yam Yexus hlub Yexus haiv neeg, ces nej pom txog ntuj ceeb tsheej. Txhob tos Yexus yug los rau lub ntiaj teb, nej yuav tsis pom Yexus yug los rau lub ntiaj teb lawm. Muaj ntau leej ntau tus xib hwb los yog ntau leej ntau tus ntseeg hais tias Yexus twb yug los rau lub ntiaj teb lawm. Qhov ntawd nws dag xwb mog kwv tij Hmoob, txoj kev dag xwb, yuav tsis muaj tseeb. Qhov koj xav pom Yexus yug los rau lub ntiaj teb ces koj coj li Yexus coj, ua ib yam Yexus ua, hlub koj haiv neeg ib yam Yexus hlub Yexus haiv neeg ces koj pom Yexus yug los rau lub ntiaj teb xwb. Niaj hnub nim no Yexus thawj thiab los yog los yug rau lub ntiaj teb no pes tsawg zaum lawm na, nej puas paub? Peb niaj hnub nim no koj thiab kuv yeej yog Yexus tiag, yog peb coj ib yam Yexus coj, kuv coj ib yam Yexus coj ces kuv yog Yexus xwb. Koj coj ib yam Yexus coj, koj ua ib yam Yexus ua, koj hlub koj haiv neeg ib yam Yexus hlub ces koj yog Yexus xwb. Txhob tos Yexus yug los rau lub ntiaj teb lawm, yuav tsis muaj hnub. Nej cov ntseeg Yexus, kom nej nco ntsoov hais tias Yexus yuav tsis yug los rau lub ntiaj teb rau nej pom lawm mog. Nej cov xib hwb, nej cov txwj laug, nej cov thwj tim, cov uas qhia Vajluskub, txhob muab nej phau ntawv Bible los yog phau ntawv Vajluskub coj los nyeem ua hnub ua hmo lawm. Cia li coj ib yam Yexus coj, hlub nej haiv neeg ib yam li Yexus hlub ces nej yog Yexus lawm xwb. Txhob tos Yexus yug los rau ntiaj teb lawm. Tab sis niaj hnub nim no Yexus tos ntsoov seb puas muaj ib tug neeg twg coj ib yam Yexus coj, ua ib yam Yexus ua, hlub Yexus haiv neeg, hlub yus haiv neeg ib yam Yexus hlub Yexus haiv neeg, ces Yexus yuav tso lub hwj chim, tso tej dej num rau tus tib neeg ntawd ua. Tab sis 700 lub xyoo tsis pom ib tug Hmoob, ib tug tib neeg twg nyob rau lub ntiaj teb ntawm no, tsis hais haiv neeg twg, coj tau ib yam Yexus coj, ua tau ib yam Yexus ua, los txog rau niaj hnub nim no, txog rau hnub kuv tham ntawm no, los yeej tsis tau pom ib tug neeg twg yuav ua tau ib yam Yexus ua. Yog li ntawd niaj hnub nim no Yexus thiaj tos ntsoov seb puas muaj tus tib neeg twg ua tau ib yam Yexus ua, coj tau ib yam Yexus coj, Yexus yuav muab nws tej dej num, tej hwj chim coj los rau tus tib neeg ntawd na. Tab sis tib neeg tsis ua li ntawd li. Tib neeg khav qhov huab noj huab haus, khav qhov txawj ntse, tab sis tsis paub txog hais tias lub ntiaj teb ntawm no yog ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj tham txog sob ntawm no. Tseem ceeb heev mog kwv tij Hmoob, tseem ceeb heev. Yog nej tsis mloog thiab ces tag lawm mog. Tsis muaj ib tug me nyuam Hmoob twg uas yuav tham tau cov lus kuv tham ntawm no rau nej hnov ib zaug ntxiv lawm. Cov xib hwb, cov txwj laug, cov thwj tim, cov qhia Vajluskub thiab peb cov ntseeg qub kev cai los nej yuav tsis paub txog tej lus no los yog nej yuav tsis hnov leej twg tham rau nej ntxiv lawm. Kuv tham sob ntawm no yog sob kawg qhia txog Yexus cov paj lug uas nws zais tseg rau lub ntiaj teb ntawm no. Seb tus me nyuam Hmoob twg los yog tus tib neeg twg yuav coj tib neeg hauv ntiaj teb no mus txog ntuj ceeb tsheej. Tab sis tib neeg tsis coj li Yexus coj, tsis ua li Yexus ua. Niaj hnub nim no ces kuv hais rau nej mog, ze zuj zus lawm. Kuv hais rau nej mog, niaj hnub nim no Yexus laus heev lawm, zoo ib yam li tus tib neeg uas laus heev lawm mog. Tiam sis tsis muaj ib tug tib neeg twg uas Yexus yuav ntseeg, Yexus yuav tso nws tej dej num, tej hwj chim rau tus tib neeg ntawd ua li. Yog li ntawd, Tiam kawg no txhua txhua tus xib hwb, txhua txhua tus saub, lawv thiaj hais tias yog tiam kawg. Vim tsis muaj ib tug tib neeg twg ua tau li Yexus, uas coj tau li Yexus coj, yuav los tuav Yexus lub hwj chim lawm tom ntej. Yog li ntawd hnub no Yexus thiaj li yuav muab lub ntiaj teb ntawm no hlawv raws li saub tej lus hais tseg. Vim Yexus laus heev lawm, tas caij tas nyoog lawm ces tsis muaj ib tug tib neeg nyiam zoo, nyiam coj li Yexus coj, tsis muaj ib tug tib neeg hlub neeg li Yexus hlub ces lub ntiaj teb ntawm no yuav raug hlawv, yuav raug hlawv, yuav raug kub hnyiab, tsim dua cov neeg tshiab los nyob rau ntuj ceeb tsheej. Cov neeg uas yuav los tom ntej no yog cov neeg uas Yexus ntseeg los yog tau Yexus lub hwj chim los nyob rau ntuj ceeb tsheej. Kom peb nco ntsoov mog kwv tij Hmoob, lub ntuj ceeb tsheej uas peb nyob niaj hnub nim no yog Yexus lub ntag, lub uas Yexus hais tseg lawm. Tiam sis peb tsis txawj siv ntuj ceeb tsheej, peb tsis txawj nyob ntuj ceeb tsheej. Tsis muaj ib tug neeg twg uas yuav nyiam yuav ua li Yexus ua, vim txhua txhua tus tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no tsis paub txog ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg raws li Yexus tau hais tseg, thiaj li tsis muaj leej twg ua txoj kev zoo los yog hlub nws haiv neeg li Yexus hlub. Yog li ntawd hnub no nej paub txog hais tias ntuj ceeb tsheej nyob qhov twg, yuav mus li cas thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej lawm, yeej meem hlub nej haiv neeg, yeej meem ua li Yexus ua. Ib hnub tom ntej no peb txhua leej txhua tus yuav mus nyob ntuj ceeb tsheej. Kuv ntseeg tau lawm hais tias koj thiab kuv, nej thiab peb txhua leej txhua tus yuav mus txog ntuj ceeb tsheej xwb xwb. Yog peb coj li Yexus coj, peb ua li Yexus ua, peb hlub peb haiv neeg ib yam Yexus hlub Yexus haiv neeg ces peb yuav mus txog ntuj ceeb tsheej ib hnub tom ntej no. Tab sis yog peb tsis coj li Yexus coj, peb tsis ua li Yexus ua ces kuv ntseeg tau lawm hais tias peb yuav mus tsis txog ntuj ceeb tsheej li mog kwv tij Hmoob. Nco ntsoov, cia Yexus ntseeg nej mog. Muaj noj muaj haus, nej xav kom Yexus tau ntsej muag, nej yuav tsum ua li Yexus ua. Yuav tsum pab yus haiv neeg, txhob cais pab cais pawg li niaj hnub nim no. Nej yuav mus tsis txog ntuj ceeb tsheej thiab nej yuav tsis yog tus tib neeg uas Yexus ntseeg nej. Nej lam ntseeg Yexus xwb, kuv ntseeg tau lawm hais tias peb tsev neeg Hmoob ib txhia yog muaj mob muaj nkeeg thiaj lam ntseeg Yexus kom nws dim txoj kev muaj mob ntawd xwb. Ho ib txhia yog tub ntsoj tub ntsuag, yog niam txais tog txiv txais nta los yog ib txhia yog niam sem cuab txiv sem yig, tsis muaj chaw cuab cuab lawm nws thiaj mus ntseeg Yexus. Ho ib txhia tub ntsoj tub ntsuag, tub txom nyem, tsis paub dab tsis paub qhua thiaj mus ntseeg Yexus. Tab sis twb tsis paub txog hais tias ntuj ceeb tsheej nyob rau qhov twg, yuav mus li cas thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Nej lam los ntseeg Yexus xwb, tab sis nej puas paub hais tias Yexus puas ntseeg nej? Kuv ntseeg tau lawm hais tias peb ib txhia Hmoob, nej cov nyiam ntseeg Yexus, nco ntsoov mog, muab koj lub neej tso rau Yexus, tab sis koj yuav tsum cia Yexus ntseeg koj. Koj yuav tsum hlub koj haiv neeg, mas koj thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Yog koj coj ib yam niaj hnub nim no, koj hais tias koj muab koj tsev neeg, koj muab koj txoj sia, koj muab koj lub neej cog tag nrho rau Yexus kom Yexus tsom kwm, tab sis koj twb tsis coj li Yexus coj, koj twb tsis ua li Yexus ua, koj twb tsis hlub koj haiv neeg li Yexus hlub Yexus haiv neeg, ces koj lam hais xwb, koj mus tsis txog ntuj ceeb tsheej li mog. Nej cov xib hwb, cov txwj laug, cov thwj tim muaj ntau leej ntau tus kuv pom kawg, thiab kuv yeej paub hais tias yog nej tsis coj li Yexus coj ces nej yuav mus tsis txog ntuj ceeb tsheej li mog. Nej lam hais ntawm nej lub ncauj xwb, hais ncauj xwb, thaum sab tes ua nws tsis ua li ntawd, ces nej yuav mus tsis txog ntuj ceeb tsheej, lub uas Tswv Yexus hais tseg. Peb cov uas tsis ntseeg Yexus los yog peb cov uas qub kev cai, peb muaj feem mus txog ntuj ceeb tsheej ib yam nkaus. Yog peb ntseeg Yexus li Yexus ua, coj li Yexus coj ces Yexus yuav ntseeg peb, ces peb yuav mus txog ntuj ceeb tsheej ib yam. Yexus tsis yog ib tug neeg uas cais tus ub tus no. Yog li ntawd koj twb yog ib tug neeg ntseeg Yexus lawm, thov koj txhob cais pab cais pawg cais cov tib neeg uas tsis ntseeg Yexus. Tsis muaj ib tug neeg twg yuav yog ntxwv nyoog. Yog koj hais tias yog ntxwv nyoog ces koj tsis yog tus neeg uas Yexus ntseeg koj lawm. Tej lus phem lus qias uas nej tau hais hais tias dab ntxwg nyoog, hais txog dab ub dab no, tej no ces yog nej tej kev phem kev qias xwb. Kom nej tso tseg mog kwv tij Hmoob, nej tso tseg, tso tseg tej no, nej thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej mog nej cov ntseeg Yexus. Nej yuav tsum hlub nej haiv neeg txij no mus lawm tom ntej. Nej hnov txog zaj no lawm, nej yuav tsum hloov nej lub siab lub ntsws, tso nej txoj kev ntseeg rau Yexus ntseeg nej. Ua yam li yus ua tau, hlub yam li yus hlub tau. Txhob cais pab cais pawg lawm. Muaj noj muaj haus yuav tsum sib pab sib txhawb, muaj nom muaj tswv. Nyob lub teb chaws twg yuav tsum hlub nom hlub tswv, koom nom koom tswv. Txhob cais pab cais pawg. Li niaj hnub nim no peb cov Hmoob Nyab Laj raug ntiab tawm zej zog, txom nyem ntsuav nyob rau qhov ub qhov no. Ua li no ces nej tsis hlub nej haiv neeg, nej tsis hlub nej lub teb chaws, nej tsis hlub nej tsev neeg ces Yexus yuav pab tsis tau koj los yog koj yuav mus tsis txog ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd, zaj no los yog cov lus tseem ceeb, lus muaj kub muaj tshuaj ntawm no, kuv muab tham los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias kuv tsev neeg Hmoob nej txhua leej txhua tus nej yuav los mloog khaws cov lus tseem ceeb coj mus tsim kho nej tus kheej, es ib hnub tom ntej no peb txhua leej txhua tus yuav mus nyob rau ntuj ceeb tsheej thiab yuav muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis.